AC standing, setelah dinyalakan 2 detik langsung MCB-nya jeglek. Permasalahannya ada di sini teman-teman ya. Oke. Jadi untuk kontaktornya itu salah satu tadi tidak ada yang ngirim, yang bagian ini. Ini saya AVO, dia tidak ngirim ke bagian kirimnya ini. Kalau yang 2 ini bisa. Nah, itu mengakibatkan kipasnya nyala normal, terus kompresor kontaktor connect 1-2 detik langsung MCB yang di dalam langsung jeglek. Nah, itu akibatnya ada salah satu power tidak mau ngirim. Ini saya perbaiki dulu ya. Oke, terima kasih.